Tamono chawi thangnai hnei tawanadi. Tamono kannai, tamono chumnai hnei bo tawanadi. Chamungni slai langma torkokgo. Ri chumni slai Bwsak torkokgo. Tokharokno nahardi. Borok mai bo saria ra boraya. Borokni kaira bo kwrwi mayam nok bo kwrwi. Kaitor borokno chariwui tongo. Norok toksa toktirokni slai Bwsak se kotor. Norokni bere sabotei saljasuk ayokni bara thangui manai tong. Omotei samung kotoi rokno khlai manya khe tamoni asuk mani rokni bagui wanawui tong. Khumrok bahai torlok nahardi. Borok samung bo tangya ri bo takya. Haifano ang norokno okok sao. Solomon jolma jolsa gwnang phano omorokni barsani slai phano se asuk naithogui manlangya. Charani jabra tini tongkhe khana kwrwi thapao sokjaknai. Kaitor abono se asuk naithogri huitonkhe bo norokno naithogri glagdiba. Norokni poito Bwsak se kisa gja. Aboni bagui tamono chanai tamono nungnai hnei wanawui khata yokdi. Singsani poito kwrwi rok se omotei rok no wansugo. Omorok torokni samungo nango hnei norokni pha sawi mano. Omorok wansukyawi kaitorni hani bagui se wansukradi hakhe o manui rokno bo norokno ahai no rwano kla.